Amsukgo Swnamsati Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Hasteni sakham bedego mungsa jwngjal phaiya tei hasteni tabukni haphang tei sakduk bedekni bwkhak tei IGM sakhamni yagulo TMC tei non-government sakhamnobo OPD ni sep rijakha phasalni simi. Hasteni sakham bedego mungsa jwngjal phaiya tei hasteni tabukni haphang tei sakduk bedekni bwkhak tei IGM sakhamni yagulo TMC tei non-government sakhamnogo OPD ni sep riwi rijakha phasalni simi. Hakotor gwnangwi lockdown ni bagwi IGM tei GB sakhamo OPD ni sep rimao belaino jwngjalo klaimani nukjakha. Aboni bagwino phasalni simi Bubagrakhor Agulini TMC tei non-government sakhamnogo OPD ni sep riwi rijakha. Chasalo Bubagrakhor Agulini TMC sakhamnogo thangwi naikha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath. Aro thangwi koktwmarokno tamo sakha nai naidi. 659। হ্যাঁ, new registration. New registration. হ্যাঁ। তারপরে 21 দিনে আপনার আমাদের রাজ্য সরকার টিএমসি এবং আইএলএসকে অনুরোধ করেছে, যেহেতু জিবি এবং আইজিএম, বিশেষ করে জিবি হসপিটাল যেহেতু করোনা ট্রিটমেন্টের জন্য চিহ্নিত, সেজন্য টিএমসি কর্তৃপক্ষকে অনুরোধ করেছে যেন তারা যেন ওপিডিটা ফ্রি করে দেয়। এতদিন ছিল ওপিডিতে নিউ রেজিস্ট্রেশন আসলেই তাদের 20 টাকা দিতে হতো, বিপিএল যারা তারা 10 টাকা দিতে হতো, অন্ত্যোদয়ের জন্য লাগতো না। কিন্তু এখন আমাদের রাজ্য সরকার অনুরোধ করার পর টিএমসি কর্তৃপক্ষ অলরেডি সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছে যে এখানে যেন ফ্রি ওপিডি করে। গতকাল থেকে অলরেডি ওপিডি এসছে এবং গতকাল এখানে নূতন পেশেন্ট এসেছিল 294 জন। আজকে এখন পর্যন্ত 12টা 15 মিনিট পর্যন্ত 246 জন এসছে। অথচ এই কিছুদিন আগেও লকডাউন ঘোষণার পরে মাত্র 192, 177, লকডাউন 24 তারিখ ঘোষণা হয়, কিন্তু 25 তারিখ 192, 26 তারিখ 177 মাত্র পেশেন্ট আসতো। এখন গতকাল 294, আজকে 246 এর মধ্যে এসছে এবং কারোর থেকেই এক পয়সা লাগছে না। এবং সমস্ত বিভাগ, মানে যত বিভাগ আছে সব বিভাগেই তারা ট্রিটমেন্ট করছে। তো এখানে চিকিৎসকদের এবং কর্তৃপক্ষকে আমি অভিনন্দন জানাই। আরেকটা নতুন জিনিস করেছে ওরা, টিএমসি, এটাকে অবশ্যই ধন্যবাদ জানাতে হয় যে পদ্ধতি করে স্যানিটাইজেশনের মাধ্যমে, মানে পেশেন্টদের, ওই দেখুন পেশেন্টরা স্যানিটাইজেশনের মাধ্যমে আসছে, আমিও এই দিক দিয়ে এসেছি এবং তাদেরকে ভিতরে ঢুকানোর পর হাত পর্যন্ত ওয়াশ করানো হয়, সুতরাং করে তারপর ট্রিটমেন্ট করছে। এই কর্তৃপক্ষ এই জিনিসটা অসম্ভব ভালো করেছে। আমি কর্তৃপক্ষকে অভিনন্দন জানাই রাজ্য সরকারের তরফ থেকে এবং আশা করি আমাদের রাজ্যের রুগীরা এখানে এসে ভালো ট্রিটমেন্ট পাবে, এটা আমার। Laithangnai salo hasteni IGM tei GB sakhamnogo OPD sak nainani bagwi BPL o 100 rangni jagao 200 rang nangmani, phiyaba tabukni simi 100 rang nanglak. Sakhamnogo sanitizer riwi samung khlai tongo, abo simiya social distance narwgwi bo samung khai tongo sakhamnokni samung khlainairok. Sakhamnogo omo hai samung nugwi belaino chajakha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath. Luku hamari chubamungo jora thwgwino INPC motha bwskango himjak. Hasteo lockdown wngma bai simino tini swk jora biyalo kwlaijakrokno chubamani thakyawi INPC. Luku hamari chubamungo jora thwgwino INPC motha bwskango himjak. Hasteo lockdown wngma jorani simi tini swk jora biyalo kwlaijakrokno chubamani thakyakho INPC. Lockdown wngmani tini bai sal 25 kakha. O lockdown ni jorao tangwi chanai Tiprasa dophani bororok biyalo kwlai paikha. Dopha hamkraini samungo tongnai INPC motha nogo achugwi tongyawi tini April 14 salmari cha salo thangwi sogwikha Omorpur, Tingoria tei Nograi kamini kwrwija dophani bororokno chubanani bagwi. O amchaio bol phalwi chanai, mwkhwtwng phalwi chanai, samung tangwi chanairok biyalo kwlaijakma. Samung kwrwi, chamung kwrwi, nogo mairum kwrwi, haphangni bwkhaktwibo chubachu kwrwi. Sal kolok chana manya phano INPC mothani bwkhaktwi khakchang dorop chubachu manma bai kha srangjak baikha Nograi kami tei Tingoria kamini Tiprasarok. Tabok mairung rogwi tongphaio. Machaya, manungya, buphang tai phalnai, mui thai kholwi chanai, borokno tabok INPC de ho, tei borok tabok mairung rogwi tongjago, tabok jora twi. tabuk nalaiwi bo tongo. Chwng jotono angtwi rok bo samung tangmaya, mungsa bo khlaimaya, tabuk angtwi rok bo mawani nai tongo. O jora o chai tongma ba wa rok tang chago, buphang rok phalwi chago, hwnkhe o wa painai bo tongo, buphang painai bo tongo, khlaiwi chwng tabuk jora twi chai tongo. Bo tabuk khaino buphang bo ma tangliya, hai bo ma wngliya, mungsa se ma khlailiya, hwnkhe ba chawani obab wnglaha. Tabuk nirok rojagwi chwng manjakha. Salsa pha thangjano ba salnwi pha thangjano. Ma tuma para? Nogra abo Marwa. Nograi ta. Nograi, oh, da. Miya laiphang. Nawo, laiphang bo nawo. Amola pham jan mai chaya. Berman morok, mai morok. Mai kwrwi nogo, chumui borok chanai. Norok no. Berman bo kwrwi, mairum bo kwrwi. Norok sorkar hai tong satu kota man mangkha. Ya. Oh. Kobrok ang kisa mano ang, kobrok bo man ya. Dol mairung ba phaio chwngno, ang hamai yaphar borokno. Nokho sal bwswk rok mairok masa rok? Masa mani ya belai no khonka sa talsa. Nogo bo kwrwi. Chanai bo kwbangma nogo le. Haikhe nono no hamai yaphar kha. IMPC no? IMPC no. Hingke? Hamai yaphar. Oh. Hingke nogo bo kwrwi ani. Sal bwswk rok mairok masa wngwi dukho kosto wngwi tongjak kha, ano songkhe? Sabo, saba, sadok rok masa yang wngwi jakha. Oh, hingke tabuk hasteo je sorkar tongwi tongmani, o sorkar no tamo kok kwcharna muchung? O tabuk je hasteo je sorkar tongwi tongmani, o sorkar no tamo rok kok kwcharna muchung? Ano nok rok phano rinani kisa ang muchungjago. Chamung nung rok? Ni chamung nung rok kisa rohor jana muchungjago. Belai kosto wng tongjak ta? Belai kosto wng tongjak. Oh. Hambai. IMPC song mairung ba phaiwi, chwng machaya manuyani bagwi belai kothin khlaiwi, chwngno khario borok ba phai chabo chwngno. Ang ha. Dukho kosto wng tongmani, mairok masa wng tongmani, sal bwswk rok wngkha? Salnwi saltham wngkha. Hingke, dukho kosto khlaiwi machaya manuya khe belai obab wng tongbai jang. Hingke tai wngkha nok no kunu oino songothon rok ba NGO hai rok khe phano phaini nuk phaiya kuna. Oh, hingke tabuk bodol nongno tini mairung rok bak phaikha? Mairung bak phaikha. Bo dol rok, dol ni bumung sadi. Borok dol rok, IMPC song dol rok. Oh, acha. Borok bak phai lang ha. Oh, hambai. Tini ni o chubamung rwmano twi IMPC ni adong saka, Tiprasa rok kwbangmano ration card kwrwi tongo. Borok magwnang ration no mairung bo manya. Nukhungo bwsa bwtwi kwbang, haini bai biyalni bising teibo birimman kwlaijak rokno IMPC ni bwkhaktwi chubajakha hwnwi saka. Sir, tini chwng oro Nograi para o, Jamatia para Nograi, Omorpur Nograi para o tini chwng kaisa IMPC ni adong wngwi je mairung mai machaya, mui rok paiwi mai chalai tongnai tei mai si kwrwi mui rok phalwi chalai tongnai. Borokno chwngni chwng IMPC ni adong ni hoite chwng mairung rok kisa chuba ni phailaimani. Tei kwbangma omo hai borok tongo je family members kwbangma card kwrwi, ration card kwrwi borok kwbangma no tongo. Mane kwbangma borok jona buchi tongkha na je card gwnang mai machai tongbai. Kintu machaya borok kwbangma no omo hai kwrwi borok rok. Card kwrwi mangsi je oro line o tongnai rok. Hingke tei kaisa jaga Tingoria para bo. Omo haino card kwrwi borok mai machaya. Nok rok kwchwi, polotin khopjak. Tin kaisa phano rwi maya. Bwsa kwbangma, bwtwi kwbangma. Macha laiya, manung laiya, omo hai khe tini hai lockdown o cholai tongo. Hingke chwng bono IMPC ni adong rok kisa help chubachu khai phaimani. Hingke ang omo kaisa kok sani muchungo je chini borok dopha tongnai, Tiprasa dopha tongnai, je Tripura o tongnai rok, government rok ni through twi, tei chini Tiprasa motha ni through twi, omo hai kwrwi borok rok no teibo chubachu rwthwng. Hingke kwbangma borok machaya no omo hai para para thangwi naikolmung rwthwng, mai rok rwbai thwng chubachu. Tei kachung kwbangma rok hingke teibo chanai. Mai kaisa ni bagwi borok bolong bolong thangwi miya rok phai chalai ma tongya no tei jate government ni through tei chini Tiprasa motha ni through tei chini IMPC ni motha ni through chwng ang belai kheno koimung naharo. Tini ni o chubachu manai rok kwbang kuno ration card kwrwi mamang. Borok bolongni muya chawi se aswk sal thangwi tongo. Haini bai hapang borokno chubana wngthun hwnwi koikha IMPC ni adong. Lai thangnai March talni 24 salmario Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modi coronavirus ni hakotorni tongkosong lukurokno phiyoknani bagwi lockdown saklaimani. Lai thangnai March talni 24 salmario Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modi coronavirus ni hakotorni tongkosong lukurokno phiyoknani bagwi lockdown saklaimani. Lockdown wngma bai hasteni kwrwi nukhungni lukurok samung humung kwrwi wngwi masaya manai wngwi tongmani nukjagwi tongo sal brum brumno. Aboni bagwino hasteni montri okra Biplab Kumar Debni koimung bai juda juda motha thwngrwng bodolrok haste kamio tongnai kwrwi nukhungni lukurokni bisingo chamungrok bagwi chubachu riwi tongmani. Omo haino mangpili nukha cha salo Simna Bidhan Sabha khopsa Gogomoni kamio. A salo amsini kha gwnang Tiprasarok sak baithang mililaiwi amsini kwrwi nukhungni lukurokni bisingo mairung, moso, berma, soyabin, alu, thok bagwi chubachu rikha. Joto miliwi khung thamchi nukhungno chubachu rijakha. A salo chubachu manwi khoroksa umor chakra tamo sakha nainai di. Free rwo mairung twlangna phaio. Alu rok, soyabin rok, dal rok ta. Sapan ya huna rok twlang phaikha ta, mankha ta. Tini da puila omo hai khe man, agi rogo ma da mankha? Tini agi manya, tini puila man. O lockdown wng tongmani bagwi nini thani chana rino kuno problem rok da phaikha? Kebengmung rok da phaikha? Amtwi chamung nungmung problem. Mairung rok kwrwi rok da wngkha omo hai rok? O tuktak waisa mankha ration o free. 10 kg khaio. 10 kg. Nini nukhungo le khorok bwswk tong borok? Ani nukhung, ani bwsani nukhungo khai sojona. Hingke ani to ang chai tongjago. O bata rok bai, ako bai khai kuno rokom bai. Bata ni rang rok khe bata mankha? Buki tisa bai kha ang tisai mani ya khota. Himwi thano bo bejal. Ni ration card le bo hai APL da BPL? APL no tamo etok jangkha mo amtwi khaiwi tamo khongnwi chai tongo. Kaham no. Tini eko nong bo para ni mung tamo swngkha mo? Asto poribar. Hingke tini omo hai khe borok norokno chubama mairung rok bagwi chubama bai bahai nwng bahai ma tongjakha? Ang hingke khub ani bwkha santi wngkha ta. Puisa kwrwi somoi rogo mwtwi khe mankhai teibo santi wngo. Chana nwngnani aswk wanaya wng thang ta. Chini wngkha mairung rokno bisi ta. Somoyo somoi phano moideng khai phano ma chabwla mairung kwrwi khe tamno chana ba. Yagulo kha gwnang maya gwnang amchaini no kwrwi nukhungni lukurokno chubawi khoroksa takhuk tamo sakha nainai di. Tulabari, Gogomoni, Jugendra Para, aat poribar tong ta sir, pasta para romwi chwng oro 28, 29 family hai tak chwng mairung ri tong ta. 29 family o chwng mairung 10 kg, tei soyabin packet, berma, moso, tei alu, tei sabon omo hai rok ri tong ta iko chwng chubai. Norok mo sak baithang da chuba naki kebo organization rok? Oro kuno organization oro khe chwng singo sikla tongo, soi sat jona chwng miliwi joto kom bes rang tisalai, mane pale omo hai khe borokno chuba kha ta. Area ni Balurbon, mo khe chini mo khe Balurbon ADC village, omo chini. Panchayat hwnkhe? Panchayat hwnkhe Balurbon. Hwnkhe norok je hasteni je naitongnai Tiprasarokno ba Tiprasarok karwi bo hasteni lukurokno bo bahai kok kwcharna muchung? Mane omo haino mane tak o je lockdown ni bisingo kam kaj kwrwi mane kam rok khaimaya bisingo omo hai khe chuba kaham khe mane jotono pal pal je mansak chuba kaham khe mane teibo kaham hai ma tong mane ang bwkha bwkha bo hai. Ani bumung khe Sojol Debbarma, ang wngkha Jugendra Parani. Hasteni kaichini block ni khung chukuchi sai nukhungno bank account o khok bara rang dawi rijakha. Hasteni kaichini block ni khung chukuchi sai nukhungno bank account o khok bara rang dawi rijakha. Phatar hasteo kwchajak khorok sara sai sinira doksi chukuno khok brwi chitham char chiba sai rang rijakha. Tamoni hinmale omo hai jora hamya coronavirus ni jorao jotono nogo tongna bagwi. Cha salo khoroksa rwng phwrwngnai sak baithang montri okrani phano rang cheque yapharwi rimani yagulo o kok sakha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath. Bo sakha, tabuk sak jora juda juda motha tong kosong lukurok joto miliwi khok 484 rasai rang rikha hinwi. মুখ্যমন্ত্রী ত্রাণ তহবিলে অর্থ প্রদান অব্যাহত রয়েছে। বিভিন্ন ব্যক্তি, বিভিন্ন সংগঠন, সংস্থা, তারা ত্রাণ তহবিলে মুক্ত হস্তে দান করছেন। এবং দেখুন, একটু আগে একজন ওনার পিতৃহারা, উনি বাবা মারা গেছেন, এই ধরা নিয়ে উনি এখানে এসেছেন মুখ্যমন্ত্রী ত্রাণ তহবিলে অর্থ প্রদানের জন্য। গত 16 তারিখ পর্যন্ত, 17 এবং 18, আজকে পর্যন্ত, আজকে 2 দিনের হিসাব নেই, এই 2 দিনে chief minister relief ফান্ডে মানুষ অর্থ প্রদান করেছে 8 কোটি 58 লক্ষ টাকা। মানে আমার জানা মতে উত্তর পূর্ব রাজ্যগুলির মধ্যে এই ক্রুশিয়াল মোমেন্টে আসাম যেমন আমাদের থেকেও মানুষ বেশি, কিন্তু মুক্ত হস্তে রাজ্যের মানুষ এই কাজে, এই বিশেষ করে এই দুর্যোগের মুহূর্তে, এই সংকটের মুহূর্তে মানুষ এগিয়ে আসছে, তাদেরকে রাজ্যবাসীর তরফ থেকে আমি অভিনন্দন জানাই। একদিকে যেমন মুখ্যমন্ত্রী ত্রাণ তহবিলে বিরাট অর্থ আসছে, সাথে সাথে আমাদের রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বা আমাদের রাজ্য সরকার সাথে সাথে এই অর্থ জনগণের কল্যাণে ব্যয় করছে। যেমন কিছুদিন আগে যারা, বিশেষ করে অ্যাসপিরেশনাল ব্লক, 12টা আমাদের ব্লক রয়েছে, ইন্টিরিয়ারে সামনু, গঙ্গানগর, এই ধরনের যে এরিয়াগুলি আছে, সেগুলিতে 92,000 পরিবারকে, ম্যাক্সিমাম ট্রাইবেল, তাদেরকে 500 টাকা করে তাদের অ্যাকাউন্টে দিয়ে দিয়েছে। আপনারা জানেন যে এছাড়াও আপনারা জানেন যে আরও অর্থ, বিশেষ করে যেমন রাজ্যের বাইরে লোক রয়েছে 1769 জনকে 43 লক্ষ 85 হাজার টাকা প্রদান করা হয়েছে, তাদেরকে বিভিন্ন সাহায্য করছে আটকে আছে যেখানে। তো এখানে বিভিন্ন সংস্থা এগিয়ে আসছে, এটা একটা শুভ সাইন, মনে রাখবেন। এবং আমাদের রাজ্যে বর্তমানে যদিও দুটো পজিটিভ কেস পাওয়া গেছে, এর মধ্যে আপনারা জানেন একজন কিন্তু already recovered, already recovered. উনি ইনস্টিটিউশনাল কোয়ারেন্টাইনে 14 দিন উদয়পুরে আছে এখন বর্তমানে। আরেকজন টিএসআর জওয়ান, উনিও কিন্তু অলরেডি স্টেবল। আজকে ওনার সোয়াব নেওয়া হবে আবার পরীক্ষার জন্য। আমরা আশা করি উনিও কিউর হয়ে যাবে। তাহলে আমাদের রাজ্যে কিন্তু যদিও দুইটা পজিটিভ, দুইটি আবার রিকভার্ড হয়ে গেছে। এতে আমরা আমাদের রাজ্যের চিকিৎসকদের উপরে আমরা ভরসা করতে কোনো অসুবিধা নেই, কারণ দেখা গেল দুটো কেস পাওয়া গেছে, দুটোই রিকভার্ড। তার মানে আমাদের ট্রিটমেন্ট যেটা খুব ভালো পজিশনে রয়েছে। আপনারা জানেন একসাথে 40 জনের যাতে চিকিৎসা, এই রোগের চিকিৎসা করা যায়, সেই জন্য আমরা ওই 20টা সিটের সাথে আরও 20টা সিট আমরা ট্রিটমেন্ট সেন্টারে আমরা ব্যবস্থা করেছি গতকাল। এছাড়াও আরও 30টা সিট আইজিএমে, যদি কম সিমটমস, ওখান থেকে এখানে এসে রাখার ব্যবস্থা এখানে রয়েছে। এছাড়া মানুষের যাতে অসুবিধা না হয়, সেই জন্য অন্য রোগগুলির যাতে, অন্য কোনো অসুখ যাতে হলে মানুষ যাতে জিবিতে, আইজিএমে ভিড় করতে না হয়, সেই জন্য আমরা আইএলএসকে OPD, free OPD করার ব্যবস্থা করে দিয়েছি। সাথে সাথে টিএমসিতেও ফ্রি করে দিয়েছি। গতকাল টিএমসিতে free OPD treatment করা হয়েছে 294 জন, আর আইএলএসে করা হয়েছে 18 জন রেজিস্ট্রেশন করে। আমি একটু পরেই আইএলএস এবং টিএমসিতে যাচ্ছি, দেখব এখানে আর কোনো অসুবিধা আছে কিনা। তো আমাদের সরকার মানুষের পাশে দাঁড়াচ্ছে। আমার মনে হয় এক্ষেত্রে মানে গরিব একদিকে দুস্থদের পাশাপাশি সরকার দাঁড়াচ্ছে, সাথে সাথে সরকারের পাশে অন্যান্য সংস্থাও দাঁড়াচ্ছে। তো আমার জানা মতে এরকমভাবে সরকারের অর্থভাণ্ডারে যা আছে, আমরা টাকা কার? টাকা আমাদের না, এটা সরকারি টাকা না, এটা জনগণের টাকা। জনগণের টাকা আসছে, সেই জনগণের কাজেই ব্যয় করতে হবে, কোনো প্রতারণা যাতে না হয়। কিছু কিছু আছে বহিরাজ্যের নাম দিয়ে, অথচ বড়মুড়াতে বসে আছে, আগরতলা বসে আছে, ওই নাম দিয়ে, চেন্নাইয়ের নাম দিয়ে নাম দিচ্ছে। এসব কেসে কিন্তু, এবং আপনারা জানেন জিও ট্যাগিংয়ের মাধ্যমে কোথা থেকে ফোন আসছে এখন কিন্তু বোঝা যায়। সুতরাং এক্ষেত্রে কিন্তু সরকার খুব স্ট্রিক্ট, কারণ যাদের জন্য অর্থ তাদের কাছে পৌঁছতে হবে, এ টাকা অন্যের কাছে পৌঁছা উচিত নয়। তো যারা এই দান করছেন অর্থ সামগ্রী, একদিকে বিভিন্ন রকম চাল, ডাল, বিভিন্ন সামগ্রী দান করছেন বিভিন্ন সংস্থা, অপরদিকে মুখ্যমন্ত্রী ত্রাণ তহবিলেও অর্থ প্রদান অব্যাহত রয়েছে। তহবিলে অর্থ প্রদান অব্যাহত রয়েছে। বিভিন্ন ব্যক্তি, বিভিন্ন সংগঠন, সংস্থা তারা ত্রাণ তহবিলে মুক্ত হস্তে দান করছেন। এবং দেখুন, একটু আগে একজন ওনার পিতৃহারা, উনি বাবা মারা গেছেন, এই ধরা নিয়ে উনি এখানে এসেছেন আপনার মুখ্যমন্ত্রী ত্রাণ তহবিলে অর্থ প্রদানের জন্য। গত 16 তারিখ পর্যন্ত, 17 এবং 18, আজকে পর্যন্ত, আজকে 2 দিনের হিসাব নেই, এই 2 দিনে chief minister relief ফান্ডে মানুষ অর্থ প্রদান করেছে 8 কোটি 58 লক্ষ টাকা। মানে আমার জানা মতে উত্তর পূর্ব রাজ্যগুলির মধ্যে এই ক্রুশিয়াল মোমেন্টে আসাম যেমন আমাদের থেকেও মানুষ বেশি, কিন্তু মুক্ত হস্তে রাজ্যের মানুষ এই কাজে, এই বিশেষ করে এই দুর্যোগের মুহূর্তে, এই সংকটের মুহূর্তে মানুষ এগিয়ে আসছে, তাদেরকে রাজ্যবাসীর তরফ থেকে আমি অভিনন্দন জানাই। একদিকে যেমন মুখ্যমন্ত্রী ত্রাণ তহবিলে বিরাট অর্থ আসছে, সাথে সাথে আমাদের রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বা আমাদের রাজ্য সরকার সাথে সাথে এই অর্থ জনগণের কল্যাণে ব্যয় করছে। এরকমভাবে সরকারের অর্থভাণ্ডারে যা আছে, আমরা টাকা কার? টাকা আমাদের না, এটা সরকারি টাকা না, এটা জনগণের টাকা। জনগণের টাকা আসছে, সেই জনগণের কাজেই ব্যয় করতে হবে, কোনো প্রতারণা যাতে না হয়। কিছু কিছু আছে বহিরাজ্যের নাম দিয়ে, অথচ বড়মুড়াতে বসে আছে, আগরতলা বসে আছে, ওই নাম দিয়ে, চেন্নাইয়ের নাম দিয়ে নাম দিচ্ছে। এসব কেসে কিন্তু, এবং আমরা জানেন জিও ট্যাগিংয়ের মাধ্যমে কোথা থেকে ফোন আসছে এখন কিন্তু বোঝা যায়। সুতরাং এক্ষেত্রে কিন্তু সরকার খুব স্ট্রিক্ট, কারণ যাদের জন্য অর্থ তাদের কাছে পৌঁছতে হবে, এ টাকা অন্যের কাছে পৌঁছা উচিত নয়। তো যারা এই দান করছেন অর্থ সামগ্রী, একদিকে বিভিন্ন রকম চাল, ডাল, বিভিন্ন সামগ্রী দান করছেন বিভিন্ন সংস্থা, অপরদিকে মুখ্যমন্ত্রী ত্রাণ তহবিলেও অর্থ প্রদান অব্যাহত রয়েছে। আমরা বিভিন্ন রকম সাহায্যের হাত বাড়িয়েছি। জুমিয়াদের জন্য আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, প্রায় 7000 মতো জুমিয়াকে তাদের ফান্ডে টাকা প্রদান করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি। এর মধ্যে ওরা পেয়ে যাবে। বিভিন্ন রকম চাল ডাল তো সরকারি তরফে আছে, সরকারি বেসরকারি সর্বস্তরে মানুষ এগিয়ে আসছে, তাদেরকে রাজ্য সরকারের তরফ থেকে আমি অভিনন্দন জানাই। বিশেষ করে অ্যাসপিরেশনাল ব্লক, 12টা আমাদের ব্লক রয়েছে, ইন্টিরিয়ার সামনু, গঙ্গানগর, এই ধরনের যে এরিয়াগুলি আছে, সেগুলিতে 92,000 পরিবারকে, ম্যাক্সিমাম ট্রাইবেল, তাদেরকে 500 টাকা করে তাদের অ্যাকাউন্টে দিয়ে দিয়েছে। আপনারা জানেন যে এছাড়াও আপনারা জানেন যে আরও অর্থ, বিশেষ করে যেমন রাজ্যের বাইরে লোক রয়েছে 1769 জনকে 43 লক্ষ 85 হাজার টাকা প্রদান করা হয়েছে, তাদেরকে বিভিন্ন সাহায্য করছে আটকে আছে যেখানে। তো এখানে বিভিন্ন সংস্থা এগিয়ে আসছে, এটা একটা শুভ সাইন মনে রাখবেন। এবং আমাদের রাজ্যে বর্তমানে যদিও দুটো পজিটিভ কেস পাওয়া গেছে, এর মধ্যে আপনারা জানেন একজন কিন্তু already recovered, already recovered. উনি ইনস্টিটিউশনাল কোয়ারেন্টাইনে 14 দিন উদয়পুরে আছে এখন বর্তমানে। আরেকজন টিএসআর জওয়ান, উনিও কিন্তু অলরেডি স্টেবল। আজকে ওনার সোয়াব নেওয়া হবে আবার পরীক্ষার জন্য। আমরা আশা করি উনিও কিউর হয়ে যাবে। তাহলে আমাদের রাজ্যে কিন্তু যদিও দুইটা পজিটিভ, দুইটি আবার রিকভার্ড হয়ে গেছে। এতে আমাদের রাজ্যের চিকিৎসকদের উপরে আমরা ভরসা করতে কোনো অসুবিধা নেই, কারণ দেখা গেল দুটো কেস পাওয়া গেছে, দুইটাই রিকভার্ড। সো তার মানে আমাদের ট্রিটমেন্ট যেটা খুব ভালো পজিশনে রয়েছে। আপনারা জানেন একসাথে 40 জনের যাতে চিকিৎসা, এই রোগের চিকিৎসা করা যায়, সেই জন্য আমরা ওই 20টা সিটের সাথে আরও 20টা সিট আমরা ট্রিটমেন্ট সেন্টারে আমরা ব্যবস্থা করেছি গতকাল। এছাড়াও আরও 30টা সিট আইজিএমে, যদি কম সিমটমস, ওখান থেকে এখানে এসে রাখার ব্যবস্থা এখানে রয়েছে। এছাড়া মানুষের যাতে অসুবিধা না হয়, সেই জন্য অন্য রোগগুলির যাতে, অন্য কোনো অসুখ যাতে হলে মানুষ যাতে জিবিতে, আইজিএমে ভিড় করতে না হয়, সেই জন্য আমরা আইএলএসকে OPD, free OPD করার ব্যবস্থা করে দিয়েছি, সাথে সাথে টিএমসিতেও ফ্রি করে দিয়েছি। গতকাল টিএমসিতে free OPD treatment করা হয়েছে 294 জন, আর আইএলএসে করা হয়েছে 18 জন রেজিস্ট্রেশন করা। আমি একটু পরেই আইএলএস এবং টিএমসিতে যাচ্ছি, দেখব এখানে আর কোনো অসুবিধা আছে কিনা। তো আমাদের সরকার মানুষের পাশে দাঁড়াচ্ছে। আমার মনে হয় এক্ষেত্রে মানে গরিব, একদিকে দুস্থদের পাশাপাশি সরকার দাঁড়াচ্ছে, সাথে সাথে সরকারের পাশে অন্যান্য সংস্থাও দাঁড়াচ্ছে। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok aribono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Ogo mai kwrwini thani chamung kotor, nukhungo biyalni thani rangno kotor. Obo rang ri gwnangrok bujiwi manglak, central tei haste haphangni bwkhaktwi social distance narwknani tei mask jesa khe phano thepanani saklaimung rijak, phiyaba biyalo kwlaijakrokni thani obo khunju kaina belaino kuthuk. Ogo mai kwrwini thani chamung kotor, nukhungo biyalni thani rangno kotor, abo rang ri gwnangrok bujiwi manglak. Central tei haste haphangni bwkhaktwi social distance narwknani tei mask jetikhe phano thupnani saklaimung rijak, phiya biyalo kwlaijak lukurokni thani abo khunju khaina belaino dai. Thangnai sal logo regani samung khainairok rang naharna thangwi Tulashikhar RD block o khoroksa lengwi thangkha, borok kwbang tei jora kolok romwi satungo bachai ma tongmani bagwi. Tini April 14 salmari cha sal diporni dam 2ni tamani jorao Dolai Hangkor Gota Twisa bwkhak steo khopjak Jogotbondhu hatini Eco Bank o borokrok regani rang naphainani bagwi sajakha. Aro bo haino borokrok bangmani gek gek. Kwmang chajaknai tongmung wngkha, aswk borok kwbangmani bising social distance hwnma mungsa kwrwikha. Borokrok sak nanglaiwi sendel laiwi rang naphina phaijak. Kwbang kuk borokrok mask thupjakya. Haphangni bwkhaktwibo social distance narwknani saklaijakha, phiya joto kok khwnaliya. Haini bai amchaini police tangphangni dagimung baino amchaini borokrok social distance narwknani chaitogwi tongo hwnwi sakha amchaini barjao tongnai khoroksa. O, jotono sir phuaing kaham. Tini o chwng obo bank o sob somoi chwng duty no rio, kintu chini chwng local je duty rima bai oro mane borok maniya. Hwnkhe borok bo joto miya sarigo joto payment phaio, current bo time to time oro current kwrwi. Hwnkhe je nokbar watwi aboni bagwi borok joto jamela khajak. Hwnkhe je problem chwng bo joto uansugwi no obo mane control khai tongo. Je thanan borok bo sao chwngno mane norok kisa local borok no control khai di. Kintu chwng khaio no, kintu borok bo maniya hwnkhe chwng je mansak le chwng chesta khai tongo. Hwnkhe aboni bisingo tabuk o jaga o nukha borok gathering wngjak khe aboni twi norok prosason bai yakhe ba thana rok bai kok sa kha? Call khai hojak, tabuk borok phai tongo. Phai tongo hinwi. Takhuk nini bumung kha? Ani mung Hoten Reang. Mo jaga ni bumung tma? Or Jagabandhu. Mo bank tma bank? Bole. Kobe. O khwima tei rangni biyal borokrokno khaitokya gothokya samung sudu khlai rwo. Sal korok lockdown wngma bai kwrwirokni cha halok rang halok belai derakha. Hani bai corona virus no kiriyawi rangno doro rwwi social distance narwkliya Gondatwisa amchaini lukurok. Aboni mangpilino tini norokni thani. Deputation rok rijakmani yagulo phano mungsa kaham bwthai manliya 79 Tila amchaini quarter o tongnai sak ham bedekni sebokrok. Paithago chasalo kwcham Puro Nigomni malkhungni simi twi naharwi tongma jorao kokthumnairokno tamo sakha khwnai naidi. Belai khe problem, belai khe problem oro, belai khe kosto manwi tongkha twini bagwi. Waisa machine nosto wngkha hwnkhe no prai 10-12 din, 15 din amo hai wng tong twi maya. Machine nosto wngkha tei hamya. Koto deputation rikha, superintendent deputation ri laikha, thangkha, thik wngnai, thik wngnai, tabo porjonto thik wngya. Oro 80 ta quarter, 80 ta. Tai ekbar phano ke jol, gari? Daily no salo waisa, salo waisa. Obono joto no twi mano. Twi no use ma khlai. হ্যাঁ, আমরা এই প্রায় লকডাউন যেদিন হয়েছে, লকডাউন পরের দিন থেকে আমরা এই শুরু জল টানানি। এরপরে অফিস আছে, যেদিন অফিস আছে ওই দিনে তো আমরা জল পাই না, জল রাখতে পারে না। আর আজকে আছে ওই জল। এই সারাদিনে এর মধ্যে অপারেশনের রুগী। কয়বার দেওয়া যায় জল? জল দিনে একবার, সেটা একবার, সারাদিনে একবার, একটা গাড়ি কোয়ার্টারে, পুরা কোয়ার্টারে একটা গাড়ি। এটা দিয়ে আপনারা 80টা ফ্যামিলি আছে এখানে কোয়ার্টার, এখানে একবারই আয়, একটা গাড়ি এঙি আয়। এটা সাফিসিয়েন্ট নি মনে করেন? না, না, এক গাড়ি জল দেওয়া হয়নি? এই জল দেওয়া হয়নি আপনারা? এই যে, এটা খাওয়া যায় না, এই জলটা খাওয়া যায় না, একদম জলটা গুলা হয়ে যায় পরে। খুব কষ্ট, খুব কষ্ট হয়েছি আমরা এই জলের লেগে। Hasteni IGM sak hamnogo khoroksa sak hamya sak saichungno thwinani chaitokha. Patimung chasal dibor damchini jorao mung Sandhya Sarkar, umor bisi 53. Hasteni IGM sak hamnogo khoroksa sak hamya sak saichung thwinani chaitokha. Patimung chasal dibor damchini tama jorao mung Sandhya Sarkar, umor bisi 53. Bwsaini mung Montu Sarkar, nok Bodar Gulchokor amchaio. Saimankha laithangnai sangrong salo Sandhya Sarkarno nokni bara tongnai IGM sak hamnogo borti khe rimani diarrhea bemar manjagwi, phiyaba chasalo sak saichung sak hamnogo thwinani bagwi chaitokha. ওই তো আমরা একটা ইনফর্ম পাইছি আমরা ওসি থ্রুতে যে একটা পেশেন্ট নাকি বাথরুমে আগুন লাগাইছে। তারপর আমরা খবর পেয়ে স্পটে আইলাম, আসার পর মহিলার সাথে কথা বলি, উনি তো কোনো কথা বলতে পারলো না। তো ওনাকে শুনেছি যে উনি নাকি পেট খারাপ আর পেট ব্যথা নিয়ে হসপিটালে অ্যাডমিট হয়েছিল। তো আজকে নাকি উনি বাথরুমে গিয়েছেন, যাওয়ার পরে মানুষ, অন্য পেশেন্টরা ধোঁয়া দেখতে পেল। ধোঁয়া দেখার পর ওনারা সবাই ঝাঁপিয়ে পড়ে আগুন নিভালো। তারপর আমি এসে ডক্টরের সাথে কথা বললাম, ডক্টর বললো 25% বার্ন ইনজুরি আছে আর কি। কি করে ম্যাচ বা আগুন গেল? এটা তো ওরা বলতে পারে না উনি কোথায়, কারণ ওনার সাথে আমার কোনো কথাই হয়নি যে ম্যাচ আর ওই বিড়ি কোথায় থেকে পেলো। এখন ওনার মেয়ে আছে, হাজব্যান্ড আছে, ওনাকে আমরা খবর দেবো হসপিটালে আসার জন্য। কি নাম? কি দেখতে পেলেন? ওই তো এতটুকু পর্যন্ত জ্বলা বা চামড়া উঠে গেছে, এতটুকুই। আর ডক্টর বললো 25% বার্ন ইনজুরি আছে। মানে এটা কি নিজের থেকে লাগানো কোনো ইয়ে রয়েছে? এখন তো ওনার সাথে কথা না বলে কিছু বলতে পারবো না। ওনারা তো বললো উনি বাথরুমে গেলেন, তারপর ধোঁয়া দেখো, মানে বিড়ি কোথেকে পেলো, ম্যাচ কোথেকে পেলো, ওনার থেকে জানতে পারবো আমরা। কি নাম ওনার? সন্ধ্যা সরকার, সন্ধ্যা সরকার। বাড়ি কোন জায়গায়? বর্ডার গোলচক্কর পিসি বাট্টা। কবে অ্যাডমিট হয়েছেন উনি? অ্যাডমিট কবে হয়েছে? পরশু দিন। Lockdown ni bagwi Agartala railway station o kwchaui tongkha phatar hasteni phainai lukurok. Train choliyani bagwi tabuk kwchaui station o no kaisa thujaknai swnamwi tonglai tonglaikha. Lockdown ni bagwi Agartala rail station o kwchaui tongkha phatar hasteni phainai lukurok. Train choliyani bagwi tabuk kwchaui rail station o no kaisa thujaknai swnamwi tonglai tonglaikha. Haphangni chubachu bai tabuk borokno Badharghat rwngnogo tongnani sep khai rijakha khung 12 nukhungno. ঘোষণা হয়েছে, তারপর দিন বা তারপর দিন 25th-এ এদেরকে দেখা গেছে, এরা আমাদের rail station, Agartala rail station চত্বর একদম কর্নারে ঝুপড়ি বানিয়ে নিজেরা ওখানে রয়ে গেছে। তো ওই দেখে আমরা এদেরকে ওখান থেকে প্রশাসনের সহায়তায়, স্থানীয় এএমসির সহায়তায় আমরা এদেরকে স্কুলে, বাধারঘাট স্কুলে শিফট করি। তো এখানে থাকাকালীন অবস্থায় এরা বর্তমানে 18 জন আছে। তো এখানে থাকাকালীন অবস্থায় এদের মধ্যে একজন সন্তান সম্ভবা ছিলেন। তো উনি কিছুদিন পূর্বে, 3-4 দিন পূর্বে ওখান থেকে আইজিএম হসপিটাল ওখানে নিয়ে যাওয়া হয়। ওখানে উনি একজন পুত্র সন্তান জন্ম দেন। তারপর ওখান থেকে ডিসচার্জ হয়ে আজকে এখানে এসছেন গতকাল। তো আমরা আজকে এখানে এসেছি এদেরকে দেখভাল করার জন্য। কিছু সাহায্য যদি আমাদের থেকে করা যায় প্রশাসনের তরফ থেকে এবং আমাদের জিআরপির তরফ থেকে, আমরা এদেরকে সাহায্য করতে এসেছি। অ্যাকচুয়ালি তারা আমাদের এখানে অতিথি, মানে মেহমান আপনি বলতে পারেন। তো এদেরকে এখানে যেন এই ফিলিংসটা না হয়, এদেরকে আমরা এই চেষ্টাটা করছি। আমাদের তরফ থেকে কাপড়, কিছু খাবার, কিছু মার যেন যত্ন হয়, ওইরকম জাতীয় কিছু জিনিস আমরা দেওয়ার চেষ্টা করেছি। এটাই। মেডিসিন? আর হ্যাঁ, মেডিসিন আমাদের পুলিশ হসপিটালের তরফ থেকে ডক্টর বিশ্বাস এখানে এসেছেন, লেডি ডাক্তার, উনিও মেডিসিন দিয়েছেন। যতটুকু চেক করা উনি দেখেছেন, দেখে যা ছিল ওনার হিসাব মতো উনি দিয়েছেন এই সমস্ত। Thank you. बच्चा ठीक ठाक है? हाँ, सब ठीक है। किधर हुआ बच्चा, इधर या हॉस्पिटल में? हॉस्पिटल में हुआ। हॉस्पिटल में। डॉक्टर ने क्या बताया? कुछ भी नहीं बताया था हमको किसी को। सब ठीक ठाक है ना? हाँ, ठीक। बच्चे का नाम क्या रखेंगे? अभी तो नहीं रखा। अभी तो नहीं रखना है। क्यों नहीं रखना है अभी? कोरोना डाउन डाल दो सब। कोरोना डाल दो। क्यों नहीं रखना है अभी? मालूम नहीं, देखते हैं क्या नाम डालेंगे अभी। आप कहाँ से आए हैं? राजस्थान से। राजस्थान से। इधर आपके पति के साथ आप रहते हैं? हाँ। तो अब उधर जाना चाहते हैं गांव में? हाँ, जाएंगे बाबू गाँव में। कैसे जाएंगे? अगर ये लॉकडाउन एक्सटेंड हो गया तो इधर ही तो रहना पड़ेगा आपको। तो क्या करें, खुलेगा तो जाएगा, नहीं खुलेगा तो रहना पड़ेगा इधर में। नहीं तो पैदल पैदल भी जा सकते हैं। नहीं, नहीं। परेशानी नहीं होती है? क्या परेशानी होगी? यहाँ पे कोई परेशानी है? इधर हम लोग कुछ भी परेशानी नहीं है। खाना वगैरह सब मिलता है? हाँ, मिलता है बाबू। दवाई सब कुछ? हाँ, सब कुछ है। कोई परेशानी नहीं है? कोई नहीं। Chai chirindagi. Khowai Champaha Sikari kamini Aidangur Rwngthwng kholao ONGC ni bwkhaktwi kwrwi nukhungni lukurokno chubakha. Khowai Champaha Sikari kamini Aidangur Rwngnok Thwngnok kholao ONGC ni bwkhaktwi o amchaini kwrwi chukjarokno chamung manwi bakjakha. O chubamungni samung bwtangno twi dulkha ONGC ni officer Robindra Debbarma tei Nimai Debbarma. ONGC ni chubamung bai khungsara bachi nukhungo mairung, soyabin, som, dal khobwi o kaibrwi pot bakjakha. Aro thangwi manjakha Jonojati Morcha State Secretary Bidyut Debbarma, BJP State Secretary Monihar Debbarma tei salka bai bwkhakni Jonojati Morcha ni General Secretary Sutambar Debbarma. এই শিকারিবাড়ি আইডাঙ্কল পাড়ার সাহায্যার্থে কিছু করোনা ভাইরাসের অনুদানের জন্য অনেকেই অনেক জায়গার মধ্যে কাজকর্ম সব বন্ধ করে কিছু কিছু খাওয়ার অসুবিধা হচ্ছে মানুষের। এই কারণে যাতে কিছু আমাদের কিছু করণীয় আছে, সামাজিক কর্তব্যগুলি, যে সামাজিক কর্তব্য গ্রামের মানুষ কী করে চাষবাস করে, খাওয়া খাদ্য, কৃষিকাজ করে, সেই কাজগুলি সব বন্ধ রেখে এখন ঘরের মধ্যে লকডাউনে বসে আছে। তাদেরকে কিছু সাহায্য করার জন্য আমরা ওএনজিসির তরফ থেকে কিছু অনুদান দিতে এসেছি। আর আমি এটাই বলতে চাই এখানে জনগণকে যে সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের যে ডিস্টেন্স মেনটেন করে চলার জন্য এবং সবাই যাতে সুস্থ থাকে এবং অন্যকেও যাতে সুস্থ রাখতে চেষ্টা করে, এটাই আমি বলতে চাই। আমরা এখানে চাল নিয়ে এসেছি 500 কেজি, আর ডাল নিয়ে এসেছি 100 কেজি, আর লবণ, আর সয়াবিন। প্রতিটি ফ্যামিলিকে দেওয়ার জন্য না? প্রতিটি ফ্যামিলিকে, এই পাড়ার প্রত্যেকটি মানুষ, গরিব মানুষ, মেহনতি মানুষ সবাই যাতে কিছুটা খেতে পারে, এখন এই লকডাউনের কারণে মানুষ একটু রুজি রোজগার বন্ধ হয়ে গেছে। এই সময়টাই একটু সাহায্য করার প্রয়োজন আমাদের ওএনজিসির তরফ থেকে চিন্তা ভাবনা আছে এবং এটাই আমরা করতে যাচ্ছি। নমস্কার। Chwng bises khlai Aidangkul parao chwng 150 poribar no rinai hinwi target khlai phaimani, kintu tabuk 150 poribar ni borok bangkha. Hai phano chwng manwi kisa khosoriwi chwng 200 poribar no chwng target khlainani nai tongo. Oro chwng kaibrwi manwi no chwng rinai, mairum, dal, soyabin, tai chini oro tongo som sesa sesa. Hingke aboni bagwi chini je borok target khlaimani aboni kaisa kwbang bangkha. Hingke aboni bagwi tabuk chwng riwi tongo. Bises khlai chini obo chini ONGC rokni chini bukung bara je ST SC welfare ni je borok rok, officer rok, borok kha tekto nangjagwi i Aidangkulo mairung rok khoso, borok rok bazar thangmaya, aje chanai rok, aboni bagwino borok khairokjagwi oro je material ri phaikha, chwng borokno twi phaikha. Oro kebono chwng bad diya, oro kuno chini bo hai khlaio, bo hai khlaio, abo hai kwrwi, chini kopal hamya, jotoni bigra, jotoni nogo nogo chwng bazaro thangmaya phano, borok rokni nogo chwng chamung posugwi rinani hinwi chwng chini phaijakha. Aboni bagwino chwng sanani muchungo phainai salo taibo jodi omtwi rok Aidangkul hai jaga tong hwnkhe chwng taibo rinai. Karon obo sudu Tripura rajyo simi ya, hayung gwnangwi somosto Bharat borsho o omtwi wngwi tongo. Bharat borsho o tabuk jotto hwnle kaham wng tongmani, karon Italy ba America, China ni hwnle bo taibo kaham condition o tong tongo. Chini oro Bharat borsho ni je Pradhan Mantri Narendra Modi, jai Tripura rajyo ni bo chini mananiya Mukhyamantri Biplab Kumar Deb, bongni je direction bai, bongni je onurod bai, bongni je naikolmani bai, emon babe chini social distance narwk tonnani, borokno bahai khlai hakchal tongnani, samajik durotto narwgwi kaisa bai kaisa mix wngya khlaiyai, gathering khlaiya khlaiyai, bahai khlai i rukno chwng kharinani, jebabe direction rikha i je parani borok bo omtwi khlaino hakchal ta nahardi, tamni bagwi hinkhai buibo mana nangnai bwle na? Aboni bagwino norok baksano nuhundi, chini 150 quota complete wngya kho, 122 jon ba jotono no hambai, kaham kwrwng khai tongbaidi, kintu tabuk hwnkhe. Hani bahai motom sinai hani bubagra, hani bwsarokni birman kothoma bo sinai hani bubagra. Masiya manwiya wngwi tongkhe eba birmano kwlai tongkhe jora thwgwino chubamung riwi tongo hani bubagra. Hani bahai motom sinai hani bubagra, hani bororokni birman bikhatano sinai hani bubagra. Bini lukurok machaya manwngya wngwi tongkhe eba birmano kwlai khe jora thwgwino chubachuni yak phologwi rwo hani bubagra. Hayung mariwi COVID-19 ebrumjak, bororok thwima sal barya, virus manjakma bo sal barya. Atwi hai jorao lockdown wngwi tongma bai Tripura hani tangwi chanai, huk haba khai chanai borok tabuk salo mai khopcha ma chana phano belai dai wngkha. Samung kwrwi, chamung kwrwi, obotwi hai birmano kwlaijak lukurokni samo bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarma agio bo tongkha, tabuk bo tongo, ulo bo tongnai. Tini April 14 salmari 4 salo bubagra bai khajak Tipra Motha Omorpur ADC village o khopjak kwrwng kwrwng amchaio thangwi chamung manwi chubakha. Chubamungno twiwi Mothani adongrok sakha. Chwng tini o Kurma, Kachima, Salnaya, Maduphang, charta para o tini mairung bolimo, tei tini o 5 kg, 5 kg khe 43 poribar no boha, tei som rok khe seha, tei mai saban duha khe chwng Maharaja Pradyut Kishore ni twiphang bai keha Tipra Motha tini o chwng o mairung rok boleha. Ma nung kok thai sakha. Bo, boni loge o Hakchuk para o keha chwng o rangma hamya, hapani rog mai e tongo bo. Abo rog mai e tongnai, hapani biaram mai e tongnai khe ma muchung phi kamo? Devendra. Devin Rai. Devin Rai Reang he o, bung betha khe no, bisi masa bal, betha khe bini rangma hamya bare e tongo. Hinkhe aboni bisingo tini phuaing khe chwng khupung mai leha. Ang le mai ma chaya mo slai le bo bisi ma chaya wngkhe se jobori ang le bipod, are sao bo. Mai phano ma chaya no. Ene, nokhong pho, nokhong ni obostha pho temon hamya. Betha khe khokchwi ma khe no wng ha brao. Aboni bisingo tini chwng khupung mai leha, tini phuaing aidri khe Hwnkhe khub komai laiye ayong Mukta angno saha, hwnkhe ayong are are hwnkhe ba chini bo Tipra Mothani block president bagna OC no phone khe sagadi bung twibi maimung khe ba twibi finance to maya nang khe ba tma le khe mai sna. Hwnkhe doctor dasa bung thangmaya, thangphin pho rang kho puisa kho kwrwi phi polaha, gari gura kwrwi polaha, abo dikhe wngya tongmi. Hwnkhe chini juai mthokno himaiha, ayong Mukta bung thangye ai kho, abo dikhe nuk phai khe angno saha, samo dikhe no chini block president no phone khe ha bagna OC no. Hwnkhe bagna OC phano chini president phano abo dikhe mchi mai biye phaiha je chumani jora 500 taka ni bo mchi twi biye phaio. Hwnkhe abo mchi twi biye phaimani bo panda bishesh khe ang ani bektigoto bhabe chini block president, bagna OC bono pho betha khe khakchangma hambai maya phaiha. Bodikhe bipod wngya tongmani jorao aswk sokhe ye, maikhe abo mchi ma chaya khe se bole thwinai. Aboni jorao se bodikhe bung nangkuk phaimai man bo panda betha khe bono khakchangma hambai maya phai ang bishesh khe. Khe tini o bo Madhuphang, khe Kurma Bazar, Hachupara ni, khe jang Kanchanpara, Kurma Para, abo dikhe prai 43 poribar ne? 43 poribar no chwng mairung 5 kg som seha saban biha abo dikhe seha. Hwnkhe bo thingyo mai phainai Tipra Mothani joto takhumkhu, Tipra Motha group je tini o bo program o mai phainai joto takhumkhu no betha khe khakchangma hambai maya phaiha bo program success khemani bo panda o jotono hambai. Hwnkhe dakoto nwng chini o local committee ni vice president kok thaisa thani sai khna ridi. Belai khe hambai. Tamani hwnkhe chwng tini Bubagrani twi duljak mani bai chwng tini o para khungba, para khungba oro machaya manungya wngwi tongnai, government rok bai karjagwi tongnai ba bibhinno rokom omo bai karjagwi tongnai borokno chwng rutuk rutugwi, ang o lockdown ni twiwi no belai khe biyal belai rijak. Boni yang khumajak porjonto khalai lai manliya omo haini jorao chini Tipra Mothani wngwi chwng borokno chubai makha aboni bagwi hambai. Chini Omorpur local community division ni kaisa secretary bo kisa thaisa thani sai sana. Belai khe khakchango, tini chwng bo chukya no, tamo hwnba chwng Ishwarni hamari bai chwng khoroksa khoroknwi chubai man man bagwi chukya rokno chwng bo jotono chukya phano chwng saino tei chukya rokno chwng chini twithang Maharaja Pradyut ni twithang bai chwng oro para khungba o chwng chubamani bagwi belai kheno khakchango, haini bagwi chini Tripura ni, Tipra Motha ni samung tangnai rokno belai kheno khakchango, tei bo omo hai khe chwng chubamani bagwi tei bo yak khulok laima khe chwng sao. Jotono khakchangma yapharwi ang oro. Omorpur ADC village ni Khumbrwi kamio mairung, som, saban akorok dakjakha tei phainai salobo obotwi chubamung tongnai hwnwi sakha mothani adongrok. Tini April 14 salmari cha salo Khowai Podobil RD block ni bising khopjak Poschim Belsora biyal nangwi tongwi jorao charchi nukhungno mairung bakjakha IPFT ni bwkhaktwi. Tini April 14 salmari cha salo Khowai Podobil RD block ni bisingo khopjak Poschim Belsora amchaio biyal nangwi tongnai khung charchi nukhungo mairung bakjakha IPFT ni bwkhaktwi. Aro phai manjakha 24 Ramchandra Ghat ni MLA Prashanto Debbarma, Khowai East Division ni Office Secretary Samuel Debbarma tei Khowai East Division YIPFT ni Secretary Sahajit Debbarma akosongno khobwi kubunrok. Card tong phano borokni card BPL rok wngjak, aboni bagwi samung tangya khe machaya khairok susu kwbangma no chini kungthai bara rokno chwng obo hai khe pai thangjak. 1 tarikh ni simi kwbangma jagano mairum baglai phaikha. Tabuk swk jora chwng prai 1400 poribarni sai kwbang chini o 24 Ramchandraghat Padmabil block ni under o bagwi phaijak chini party IPFT ni bisingtwi tei chini 24 Ramchandraghat ni MLA borom gwnang Sir Prasanta Debbarma ni bisingtwi tei chwng party IPFT tei All Alliance Brotherhood Organization bai twijulmani tei kok chapmani bisingtwi chwng obo hai khe chini je mansak chukya lukurokno chwng obo hai kheno mairum tei chanani bagwi soyabin rok tei yak sunani bagwi saban rok kisa misa baglai tongo tei tini o jaga chini Khowai West Division Committee ni Youth IPFT ni Secretary chini borom gwnang takhuk Sahajit bo phai sokphaijak tei chini West Belsora ADC village ni chairman tei members rok tei chini MLA bo phai sokphaijak. Aboni bagwi chwng tabuk swk jora chwng chini party ni bisingtwi chubalaino tongkho tei bwskangni jora bo chubaino thangnai obo hai kheno. Hambai. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok aribono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi.